Maupay na kulop, mga kawaray, ngan adi na gihap umabot an kan Nanay, kuan. Iya litsonon kunohay. Damo gud na salamat han aton anonymous na sender, kun hin-o ka man. Adi naman an imo request. An first time nam na magkakamay-ada litson iya birthday. An. Kaupay. Kaupay nga haraypon. Ano na, diri mo yawon. Pili. Kaupay nga hahay. Ano mo? Lilitsonon, hayopon. Kaupay nga. Ha? Ikaw? Karasit na litson. Ha, ano yun? Oh. Wow! Ay, ano daw? Ano man, oh? Kaupay la talaga na ko. Maanad pa gud. Gigot na. Tara. Kaupay tiya barahibo. Damo gud na salamat han aton nag-send han kuan, han litson para kan Nanay birthday. Hi Nanay nanhinayang. Bagan diri niya gusto ihawon. Kay oho. Gugutom. Ha? Okay, Nanay. Kuan la ito. Kuan. Nanay na, kukuan, mga kawaray, na gusto niya hayopon na la. Kay maanad talaga na baboy. Kay bisan an amon pagkarga ngada han motor. An, bisan pagsakay la, waray talaga ya nag-aringasa, nagpasulod ya sako. Tapos yana, oho. Nay, pag-ikada kay magpipinambuwad dida. Ma, nay, ano mayayakan mo naton an sender han lechon? Damo-damo nga salamat kini nga, agi, sus, pati igdadalagan ako. Oh. An diri la nagpapangaran, anonymous la. Damo-damo gud nga salamat kini nga imo. Baga, siguro, ano? Dako man ini nga, kuan, nga surprise ha akon. Kay bisan waray, okay la. Ay, same pa man, hat ko ngani waray birthday yana pa nga lagas naman ako. Di na ak maiha dinhi ha bubot kalibutan. Bis ngani waray birthday, okay la hiton. Kay nanhibaro man dinhi ak mga anak hin birthday nga nangangaran. Kay ako waray kini kalibutan hadto nga mga birthday. Kay waray man ak hini maka-experience hadto. Damo-damo gud nga salamat han anonymous. Damo gud nga salamat. Nga nag-send ha amon hin sugad dito. Naghatag hin. Ay, diri, Nay. Kay lalaki, diri ito lalaki. Ang lalaki? Madadayonan. Madadayonan. Ayaw ko na babaye. Ay, may kayo. Damo gud na salamat han aton sender. Oo. Oh, karilyo, Nay. Sana all. Sana tak birthday may-ada ito. Bisan daw la an karan-on na kuan. Okay. Damo gud na salamat. Sana padayon niyo ako updan tak journey as a content creator. Sobra tak pagpapasalamat, of course, ha iyo ngatanan, han iyo padayon na pagtapod ha akon, ngan han iyo simple na pag-follow ngan share ha akon, dako na bulig ha akon as a content creator. Thank you, mga kawaray. And sobra kan Nanay kalipay kay may lechon na tiya birthday. Thank you. God bless. More blessings pa an umabot han nag-send hin, naghatag hini hiya. Kun hin-o ka man, sana ma-meet ka namon ha personal para ka namon mapasalamatan. Ngan di talaga kami maaram kun hin-o ka man, kay waray hiya kuan ha Facebook, waray hiya identity. Ngan anonymous talaga. Oo. Di hiya napangaran kun hin-o. Kay diri na kuan hiya, na diri hiya. Ngan damo gud na salamat ha imo, ngan hinay ka pirmi, labi na it im trabaho kay di la haro umamay kay OFW ka. Ngan thank you talaga. Sana kun umagi man na video iyo, ayaw niyo kalimti pag-follow ngan share. Thank you, mga kawaray. Thank you. Damo nga salamat. Hi!